Sawa, we komera, nshimye kubibwira we kuko ari we mukunda kuba muri kumwe kenshi. Hodi hodi. Nariko ndarangamiza hejuru kumbe nawe wicaye ngaha. Nibere ngaha nyene niho nicariye. Mahoro mahoro. Meze neza. Je ndashima. Makuru Nenga mfise ubwoba. bw'iki? Aho biko misi yose uguma uza wibabagura eh. Toka mjezi. Ukuntu nyene umenga eh. Eke ubona Wowe nigidi. misi yose. Ubona igidi gute. Wapi wapi Wewe. wewe ya msheri wanje. Bashira bafise ingidi. So nyari. Papa wawe Wapi se hari? Bana gatebe rero ngira icyo ndakubwiye. Eh. Vya kweli? Abo mu bwongi wanyu bagomba kubarengerera. Urahira. Bana gatebe. Kandi ngomba ngiye gukoresha umwanya. Ewa. None. None we. Eh. Wewe nyene we uri ngaha kila minsi buri mwanya uguma kuri telefone na n'akazi wokora. Shaje ndakunda phone. Urumva tutaka twayaga n'umusheri wanje numva umenga ni wapi? Muyaga n'umusheri wawe. Eh, yo ndamukunda amani. Eh? Ndamukunda kuwe kubi. Erega je ntacyo nzi, erega cyangwa kubera abakobwa usanga bakunda ibihungu byinshi vy'imatayo vy'intuze vy'inzabe ati vy'inzabe. Sha nawe uratwenza kweli. Ni ukuri kw'Imana rero gusa so yari yakoze kuri aha. Eh. Cari yagerageje. Rero n'amakuru yawe rero. Cyangwa neza. Uradundega nyene umeze neza Neza. fresh. Urabona urabona watakase inzobe ibinyo byo binyo. Eh? Nyagusiga musi waranje. N'ubu nturaheba kujagara kweli. Jagara ndetse jagara. Kweli. Cyangwa ubu niho hageze. Hewe. Eh? Burya rero ngo wamanze niho zivya papa wawe. Ndabibabwira ngo we mbe urya mutambaro urya ega ni nk'umutamba nyene urya mugabo w'ubwanwa uza mukuraho afise aho umugabo afise Iwacu? ubwanwa manzi windose ngo utamuzi uwo ndiko ndavuga ni umugabo afise ubwanwa nyene ikigabo nyene kiboneka ko kitagase nyene nyene igisore. Hirya nyene. Mbe umusore mu gifaransa mwita umufiyeme reka jewe. Sha nawe uzonyica kweli. Rero mwita gute kiriho Gerard. Umusore mu gifaransa bamwita garçon. Eh, nawe ngo umufiyemera n'umukobwa aba yavyariye muhira. Reka naje naje reka Nturaheba cavuze. kujagara kweli. Reka nawe yaravyariye muhiriwe muhiriwe nyamugabo w'ubwanwa. Aho hari umugabo avyara wowe nyene. Rero ntiyavyariye muhiriwe kuko ariwe Yo, yiwe. sha mututsi wewe rabo heba kujagara mani. Umviriza. Eh? None burya ni mukuru uramuzi neza nyene fresh. Ndamuzi neza. Ubu mbe wagira uvuze n'umushiri wawe umushiri wawe Umusheri nyamushiri wanje. shawe nawe uri inkumi canke uri nyagifiyemere nyine kuravuga gute ukunda umuntu w'umugabo nawe uri inkumi. None ivyo si bishika. Eka ivyo ntibishika none naramukunze namaze kumukunda. Iki ni igiki? Urya muhungu. Naho mwongira gute? Je sinzopfa ndamuheze kandi nawe nyene ntazopfa mpeze. Muzomuheza. Oya. None yaguhaye ibiki? Nta na kimwe. Ni urukundo rwonyene nta kindi. Sawa mbehoho umugore wiwe nyene uramuzi nyene wowe urabaza umubona. Umugore wiwe ndamuzi. Sawa umviriza ndakubwire neza nyezina umudamu wiwe n'abagenzi biwe nyene barashika nko ku 92 nko ku 60 basi niko nuvuga basi ujya mudamu we ko yari umuntu yugurutse eh? Afise abantu benshi nyene bagenda n'aba bagenzi biwe bariko barapanga wewe umunsi mwahuye ni igipanga kimwe ehe Ntacyo azoca bazongira. gukerera kandi Ntacyo bazongira ahubwo we. wewe nukureba mpaka bakwishe. Riri. Ukuntu bariko barapanga umudamu umvise ukuntu bariko barapanga umudamu wiwe kuko yaramaze kukumenya wewe yaramaze kumenya aho umugabo wiwe ahantu yibunurira urumva kuko si nkukuresha abaresha bo bari n'iy'abandi ahantu yibunurira wowe rero umunsi bagufashe nk'umunsi mwohura mu nzira nyene urabona mwohura mu nzira ati ba. Wowe nyene udakubiswe hamwe usigaye uri kirurumba. Kuko iyo mipango jewe ariko ndaza nkuko ngivuye ahantu kuraba telefone nasize ku mufundi, naje rero mbona abantu b'abagore benshi bariko barapanga rero iyo migambi. Wowe rero ndaguhanuye, kandi akatadetse kaba gasimba akandi ahaje ndagiye. Uragiye? Na papa wawe nzogaruka kimwe gusa, tuzovuge ngo umututsi ntiyari yambwiye. Ugapfa uzopfe nyene, nzoza gutereka Jewe akapfa. Riri ha. Bazokubita imbesiresha. Bayi bayi bayi. Sawa, we gusa musigare. tuzosubira. Gusa nyene. Awe reka kujagara. Sawa, sawa. Bayi bayi, arajagara karenza nawe. Gusa rero ibintu ambwiye nibyo kwera sha, nibyo. Ha, nkosoye ntihanuye, ndabona ko umenga nogira ikibazo. Reka bino bintu ngarukiriza aha nyene kwera, kandi vyoba vyiza kugira ngo ndokore ubuzima bwanje. Nibyo kwera. Ahubwo rero reka ndamutelefone ndamubwire je ko ndamuhevye, nicyo kintu mbona, canke nawe ndamubwire aze ngaha ico namubwira. Amahoro cyane, umeze neza? Ego. Uraho, komera komera, amakuru? Ni meza kwera. Sha wewe wari uvuye he kumengo? Reka jewe nterefonye ngo mbe ngo hari ikintu ushaka ngo tuvugane, ngo ibi n'ibi ni jewe mbere nguma nibaza yuko coba ari nk'ikibazo ugize, sinzi. Wapi, ahubwo nivyo nyene ndagukeneye. Jewe iyo unkeneye washaka ngo n'Imana impamagaye ati warukumba. Ah, ugenda uri Noca numa wumva ati wabe ati sa. Nawe uratwenza kwera. Aga vraiment. Hama, None nashaka ndakubwira je bimwe vya jewe nawe nabihinduye, nabihevye. Je nabonye ko nkundanye nawe ari umwanya ndiko ndata, nabihinduye, nabihevye jewe. Burya sinumva neza, hinga rindira gatoya, subiramwo twumve, ati ngo? Ati jewe nawe urukundo rwa jewe nawe ruhagarikira aho nyene, aha nyene muri uyu mwanya. None wewe burya ibi bintu mu minsi mike iheze tubonanye nawe, uwo mwanzuro wawufashe wavyumviriye nyene neza cane? Asha, ndawufashe navyumviriye. Ah. Je nabonye ko nkundanye nawe ari umwanya ndiko ndata. Umva, jewe ikintu ngomba ndagusaba ni ikintu kimwe. Je simbona ikintu na kimwe kiriko kiratuma ibi bintu biba. Nokwiketse yuko ntavyo kubera ko wumvise yuko noba ndi umupapa rema oparava, wari uzi yuko ndi umupapa. None basi mbwira ikintu basi coba gitumye ufata umwanzuro ngo ibi n'ibi n'ibi n'ibi, ngo sinkeneye ikintu na kimwe, ibi n'ibi n'ibi n'ibi, bigenze gute? Leta yere jewe Mm. nabonye kuguma nkundanye nawe uri umuntu w'umupapa nohava asanga nimo ndi kwegera ubu Urupfu? Ha. Niyo mpamvu rero. Kira noneho ntupfuye kubera rukumba. Asha. Kimwe gusa. Nico. Utuze. Ubu rero urafise umuntu yakubwiye mu matwi, kumbure ariko aragukoropa, agukoropa mu mazuru, mu matwi, hehe uriko urangarako. Ariko mwanda kubwira iki kintu, uranyeretse yuko uragahambaye, nanje akantu ngomba ndakwereka ko nzogushimira nakakurikira. Videwo zose uzi mfise, ifoto zose uzi twaryanye twicaye ku gitanda, nagufotoye hari ahantu utambaye, zijya zose mu matsinda zishyira kuri Facebook, kuri Instagram, kuri YouTube, kuba amapartage yose ashoboka, hama nze ndabe wa mushyiri wawe yuko muzogumana. Kandi kiya noneho jewe ntabwo njya kukuremereza. Bye bye, icyo ngiye gukora nicyo ndakizi. Garuka basi mbe ndakubwire. Je sindakugabira, gusa je nzana n'umuntu yitera ipata, je witera ipata naye sinakwereka ko byose bishoboka, ni uko n'ukuri. Ahubwo Sawa. dore ikintu niyumviriye: nabonye umenga basi wapfuma ushyiramo ingufu, ugapfuma untwara kugira ujya mushyiri wanje ndamutoke. Wopfuma untwara kugira ujya mushyiri wanje ndamutoke basi. Nta nibo bivuzanye neza. Kizoba basije twibanira. Aha ndumvise ico n'ikirago, we zana intebe, zana intebe. Jewe ndafise akagozi kaboha abakobwa, jewe woncika jewe. Uzanye ibintu ngo chéri, ngo ndaguhevye, ngo chéri, ngo ndaguhevye, jewe nanje nca ndakubwira ati okay, mpeba. Mugabe ingaruka mbi igaruka mu nyuma, uricuza impamvu wagize gute, wabikoze. Kuri iyo mvo rero, wowe humura, jewe ngiye kubikora, hama ndagutwara. Ibisigaye je nakubwiye, ndetse nafise parcelle mu Kinyinya n'umugore atazi kuyubakamwe ni papa mfuma ngira inzu ya 2 kuri 5 zikwiranye n'igitanda, hama tukiberamwo. Nayo ibindi je kuncika, n'ukuri kuncika, shira mu mutwe ko bidakunda. Nanjye niyumviriye, nagiye hirya no hino, ndiyumvira, mvuga ati: "Mana, uyu muntu aje ko ancika, apfuma ntwara basi nk'umugore wa kabiri." Oh, sawa. Aho rero uba uvuze ikintu kizima, aho n'Imana yashize ko vema. Erega Imana ntiyanka abantu barongora abagore benshi nane, yanka umuntu atwara abagore benshi adashoboye kubatunga. Jewe nanjye rero, we gusa ashaka gufungira kuri wewe, nta wundi nzotwara, kuko ration ndonka ikoranye n'abantu babiri. Wowe rero tuza witurize, hama ya mabwire ba ndababwiye ngo muhungu ngo muturutsi, mbe ni muturutsi? Ujya muturutsi n'umugenzi, mugabo ni umurofa, harya yabuze aho aguca. Ahubwo nabonye kajya gahungu nkuru n'akarofa. Nubona ko kagira kari utuntu nanjye kaborewe canke. Cyane kiborebore kuba yarigeze kunywa itabi. Yarigeze kunywa itabi, yagiye Tanzania, hari ibintu bita umukataba. Yagiye kurima itabi, acanywa itabi, niyo mpamvu yari yameze nk'akaweriwere, aguma papa papa papa. Ibintu kagira kajya gahungu narakabonye. Nzoza kakaza imbere mwibara. yaje kakagira ibintu kakagira. Urabona n'imigenderanire ntuzisubire. Iyo ujya mutipe namuzi, ntashoboka no mwikarikiye iwacu niko ameze. Kubw'ivyo rero nta mpamvu yo kurangira. Jewe nari nshatse kugamurukira, hama ibisigaye jewe reka mbandanye. Gusa ico uzokumva kikubereye intambamyi, uzumbwiye kuri telefone, nta ngorane. Nta kibazo. Kimwe ikintu cyo kuncika mbere ndagusubiramo, ntuzusubire kwiyumvira yuko uje uzoncika. Nuko jewe warankunze, jewe unkunze, ntituvana kezi. Jewe ndamubwira ati je kuyundi, sawa? Sawa. Niwe ramba. Urugendo rwiza. Uyu muntu naho ndamwemereye, simbona ukuntu nzomucika. Abagabo, mu nzira ni ukuntega ibintu vya gusa, ibintu vy'indagutakiye gusa. We mama Aime. Sa. Nibihe? N'amahoro. Ni wewe kugira ngo ufate ibishishwa vy'ibitoki, amasafuriya, ngira n'inkono haswe kurizana ngaha. Je no kuvuga narakwihanije, je sinshaka ibintu en désordre, ibintu byose byo ngaha uyoberwa muri salon, uyoberwa muri stock, uyoberwa. Eme Mako, yego sha mwana, nawe nyoko wawe wewe ni igihuramutwe vyonyene. Nindaguhaye mama, none no musi niturya? Tuzoba turarya n'ejo. Kubera? Ibyo ngaha mbona umenga biragoye.